Hello, assalamu alaikum. Ibá óiye de somazor elómor video, Rohingya hotár mazé Catholic Charities Milwaukee ye banaiyé de. Ibár mazé añára ki hoilé, boskána óiye de góror hoilla, góror ek lombor zaga hoiyére hoi. Toi bicí sá refugee family ókkolóttu yó, toi boskána hoiyé de ki hoilé, ítara rosómore hána loiyére ítara fuaingínoré dahá de zaga. Toi onorá boskána íba US or mazé asé de boskána ín loiyére bicí forók ói fare, ekkurilla no ói fare. Toi yíanolla bóli onoráttu zodi kissú sual tákile hondilla cúndor gorí rakíballa, sáf goríyére rakíballa, sual tákile hámaka fusár goijjó. Aijja añára onoráre fottí din toi boskánare hondilla sáf gorá foribó, hondilla héfazot gorí cúndor gorí raká foribó de yían cíkai diyum. Basón céla ókkol. Toi hodún thaimor mazé añára eddur sáf gorá no za. Mani basón célare bana, faní loi dúi félai, toi baade basón dúwe de, sink asé de zaga yíanoré sink hoó English or mazé, yíanoré yó dúiballa no sai. Toi forai zagói otóba dua dir mazé dua no za. Endilla hoilé ére sáta ókkol táki zagói. Toi kúliyére sailé dur dur sáta óiyére ín bicí duk amatta cúndor goríyére dúiballa. Toi yíanolla bóli zodi onorá zodi fottí din zaga hínoré cúndor gorí dúi féladde endilla hoilé fottí háfta dua no foribó, fottí mace dúde thaimor mazé yó asán goríyére dúi faribó. Zodi basón céla ín raitta bát tat hái baade basón céla ínoré no dúiyére iddurot rakíle, toi ínor mazé teilla sura otóba oinno fuk ókkol ai fare, toi ar gór yó bac ói zaibói. Doroza kúlile mattó hodún bac uggúa nakor mazé góle de bicí bac íba táki zaibói. Toi arekkán óiye de zodi fuk óiye, teilla sura óiye hoilé ínoré zaigói bálla bicí monga ére, ín zaigói bálla goríballa. Yíanolla bóli añára ekkán yasana dito mone hoódde ki hoilé, basón céla dúile sabun loiyére, kum kum gorom faní loiyére dúi félaiyó, dúi baade ei sink asé de, basón céla dúwe de zaga yíanoré yó cúndor goríyére dhoóli dúi félaiba. Countertops, countertops hoóde añára boskánar mazé asé de koumínoré hoóde. Añára zodi añára boskánare sáf goríyére zodi rakído mone hoilé, añáráttu fottí din dúi féla foribó cúndor gorí, boskánar mazé zun zun kune kune zaga ókkolóre cúndor gorí dúi félaibálla bicí zoruri. Toi ar sula asé de, sularé yó randa banda óile mottor ére tel cíkka foribó, sáta, hánar uan yián forilé ínoré cúndor goríyére fottí din randa óile mottor fusí félaiba. Toi mosolla gutta ókkol tákibo, sabi, toi ar ceri ókkol aiyé, toi funor caja ókkol asé, zun zun ére, toi countertop or mazé fuainde aiyére raké, nize zaiyére raké, endilla hoilé loiya óile cúndor gorí za za zaga tete toi tuli rakíba. Ére ín sáf goré de uggúa jinis asé, multipurpose cleaner hoó. Toi mani sáf goré de sabonor dilla jinis, yíanor loiyére toi koumínoré cúndor goríyére dúi félai faribó. Toi añára bicí sá kitchen counter koumínor mazé bicí ei góror uan yián deya za, fuain aiyé, bekkúlun aiyé de sáfe, fottí din, fottí din ínoré fusí cúndor gorí dúi féla foribó, fusí féla foribó. Toi añára ínoré cúndor gorí rakíballa hondilla gorí faijjum hoilé ére haní, haní, sáf haní ekkán, otóba paper towel hoóde, tissue, dañr tissue hodún asé de ín loiyére sabon di cúndor gorí fusí, fusí félai faribó. Toi ére añára basón céla dúwe de sabon ín estemal gorí faribó. Íba óiye de añáráttu de basón céla dúa fore de sáfe ín, boskánar mazé asé de sáfe, ínoré estemal goríballa bicí asán. Gór ókkolóre gusa de ín. Añára de bicí sá, bekkúluniye bicí dua di fuain loi, otóba añára ar hodún jinis ham loi. Toi kintu zodi aiti saiti zodi hodún ham ókkol gorí félaile nizolla bicí asán. Toi meri bore hodún keluna ókkol, hodún jinis ókkol tak dekíba, ókkuare loiyére hon zagar mazé raká fore ére rakíba. Toi fottí din zodi gór gusatte endilla hoilé sáta ín théng loiyére carpet or uore uribo, otóba oinno zagar mazé endilla no zaibo. Toi honódin hána jinis ókkol meri uore no rakíba. Kiyólla hoilé hána jinis ókkol zodi meri uore raké de endilla hoilé, toi undur otóba oinno tilla sura intin ai fare. Toi añára de soil bicísa rakí góror mazé, ínoré yó toi almarir bútore di rakíba. Homor mazé meri loiyére 6 insi uore koum banaiyére, noóile almari banai ére rakíba, meri more no raikkó. Toi gór no kusaití ére zun zun dhoóñr dhoóñr sáta ókkol asé, dhoóñr jinis ókkol, khelona ókkol, ínoré loiyére, toi dhoóñr sáta óile, toi sáta fela de, ki hoó, kuttar mazé di felaiba, khelona óile za za zagar mazé tete di felaiba, toi siyar tiyar lari sariyére, ar tebilor mesor nise zun zun sáta ókkol asé cúndor gorí, kumor fisóttu endilla cúndor goríyére kusaiyére loi fela foribó. Endilla zodi fottí din kusaite endilla óile añára boskána yó beci cúndor tákibo, sói soiyat goríyére tákibo, baade jinis ín yó tuaití asan óibo, cúndor goríyére hon jinis hore raikké hoi faijjum, tuaibálla yó asan óibo. Añára zodi fottí din sáta felai dite endilla óile, gór gór cúndor tákibo, toi zar zar jinis ókkol tete yó zagar mazé yó tákibo. Toi zodi sáta bekíba, ki hoó, ekbare fura, furiyére no zagói, ocúbida nai, fottí din zodi felai dile yián beci gom. Toi beci saire añára hána ókkol diya za, añára bát, añára salon, otóba hána jinis ókkol hóraf ói giyé de ín, ín zodi añára góror bútore zodi dui din tin din rakí endilla óile, tohón hoide endilla tilla sura oinno fuk endilla ai fare. Toi zodi añára fottí din loi zai, sáta felai dite endilla óile, añára boskána gán yó cúndor sáf tákibo, bac yó no uribo. Beci cúkuriya, añára video ibáre saiyó de yíanolla. Aró añára endilla sáf gorí de górore sáf goríyére hondilla raké video ín aró banaiyum. Incállah onora ín yó saiba buliyére acá gorí. Assalamu alaikum. Thank you to our sources who provided information for this video and to our interpreter today. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools for providing interpretation. This video was made possible by the generous support of our grant funders.